Hello, teˇ g'aˇ le le, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ chehˇ-oˆ le. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a miˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ August ha pa 25 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, suh nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Ruˇhtaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 16, 17 hpehꞈ ve yoˬ. Ruˇhtaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 16, 17. Yaꞈ hk'aˇ, Ruˇhtaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Nawˬ htaꞈ baˬ taˉ tuˬ taˇ k'oˆ laˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ nawˬ geh k'ai tcuh laˇ-oˆ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le ngaˬ nawˬ geh k'ai leh, nawˬ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve chaw ceuˬ lehˬ ngaˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ la leh, nawˬ ve G'uiˬsha htawˇ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ suh kuiˬ lo ngaˬ htawˇ oˇ kaˬ lo suh tuˬ yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ taˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Shu awˬ pon dawˇ cheˆ leh leuˆ yuˬ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ca dawˇ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le, ngaˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ ve le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, ngaˬ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le, ngaˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ le. Peuˬ htaˇ hehꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw awˬ pon ngaˬ leuˆ yuˬ-a ve ngaˬ te ve chi awˬ bon cawˬ laˇ. Shu awˬ pon ngaˬ leuˆ yuˬ-a ve ngaˬ te ve chi daꞈ-a laˇ k'oˆ ve, chi ve nyiˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve nyiˇ maˬ htaꞈ dawˇ nyi peuˬ htaˇ hehꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ cheˆ ve yoˬ. Dawˇ cheˆ leh leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ le. Ngaˬ awˬ pon, ngaˬ heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, shu awˬ pon ngaˬ leuˆ yuˬ ve chi shu awˬ pon hk'a maˇ awˬ bon cawˬ le k'oˆ ve htaꞈ leuˆ yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a dawˇ cheˆ kuiˬ lo gaˬ k'o kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ dawˇ cheˆ leh leuˆ yuˬ ve htaꞈ pa taw, dawˇ cheˆ ve kaꞈ maˇ shuˍ ve hk'e le, leuˆ yuˬ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ peun daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve mehˇchawˇma ehˉ teˇ g'aˇ ve dawˇ nyi leh dawˇ cheˆ leh leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve chaw a shu le k'o, Ruˇhtaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ruˇhtaꞈ lehˬ, Mawˇbaˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mawˇbaˆ chaw ceuˬ k'oˆ ve lehˬ, Lawˇ taˍ ve yaˇ miˇ uiˍ geh lo paw la taˍ ve awˬ lawn, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 19, 37 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ve Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ yaꞈ nyi k'o, Jawˇdanˍ tehꞈ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ruˇhtaꞈ lehˬ, Mawˇbaˆ chaw ceuˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, Mawˇbaˆ chaw htaꞈ yaꞈ tiˉ g'a heuˆ tuˬ awˬ lawn cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, lehˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo chehˇ ve Eˇliˇmaꞈlehˆ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma Nawˉmeꞈ, yawˇ ve yaˇ paˍ Maˍloˍ, Hkiˬloˍ hui lehˬ, meuꞈ ve kaˆ ve chi ve htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo hpaweh ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ maw maw gaˬ leh Eˇliˇmaꞈlehˆ kaꞈ suh ve yoˬ. Nawˉmeꞈ ve yaˇ paˍ Maˍloˍ leh Hkiˬloˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ, Mawˇbaˆ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ 10 hk'awꞈ hk'e gaˬ leh, yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ kaꞈ suh ve yoˬ. Chi pa taw, Nawˉmeꞈ chi Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ, 10 hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ hpawˇ kaꞈ suh ve, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ suh ve, yawˇ kaꞈ a shaꞈ mawˇ la leh yawˇ kaꞈ mehˇchawˇma lonˉ g'a hpehꞈ ve. Oˇ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ shehˆ g'aˇ suh ve pa taw, Nawˉmeꞈ kaꞈ mehˇchawˇma, Luˇhtaˆ kaꞈ mehˇchawˇma, Awˉraˍpaˆ kaꞈ mehˇchawˇma, mehˇchawˇma shehˆ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ paw sha leh g'a caˇ g'a dawˬ ceˇ k'oˆ ve awˬ hkawˇ kaˇ leh, Nawˉmeꞈ lehˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma nyiˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui maˬ kaꞈ chaw Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˉ leh, nawˬ huiˉ maˬ kaꞈ yehˬ k'a awˬ suhˉ k'awꞈ ca k'ai-o. Nawˬ huiˉ maˬ kaꞈ maˇ mawˇ sheˍ. Ngaˬ geh lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ-oˬ. Ngaˬ leh awˬ hpawˇ k'awꞈ heuˆ leh yaˇ k'awꞈ cawˬ la puiˉ kaꞈ, oˇ ve k'awꞈ law heuˆ tuˬ nawˬ huiˉ maˬ ca te maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw ngaˬ tiˉ k'o ngaˬ G'uiˬsha ngaˬ hkeu laˇ leh G'uiˬsha ngaˬ ciˍ yaˍ laˇ-oˬ ve pa taw, ngaˬ teˇ k'o chaw maˇ chehˇ-oˬ, ngaˬ lawˇ pfuhˍ g'aꞈ maˇ chehˇ-oˬ, yaˇ g'aꞈ maˇ chehˇ leh ngaˬ lehˬ ngaˬ ve mvuhˇmiˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo ngaˬ k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. Nawˬ huiˉ maˬ awˬ cawˬ kaˬ lo chehˇ taˉ leh, daꞈ ve yehˬ k'a k'awꞈ ca k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Awˉraˍpaˆ leh Luˇhtaˆ chi nyiˇ g'aˇ lehˬ, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˉ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a-oˬ ve yoˬ. Awˬ pi ma Nawˉmiꞈ hk'aˇ suh oˇ yawˇ hui g'a maˇ shiˍ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh, oˇ kaˬ lo g'a ca mawˇ suh tuˬ ve, oˇ kaˬ lo mehˇchawˇma g'a ca te suh tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te kaꞈ ca dawˇ leh maˇ tawˆ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn k'o, Mawˇbaˆ ma aꞈ, Mawˇbaˆ yaˇ miˇ aꞈ, Yuˇdaꞈ chaw hui buiˇshaˆaˉnaˆ chaw k'o heuˆ kaꞈ heuˆ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi ve htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma uiˍ ve hpehꞈ ve Awˉraˍpaˆ teˇ g'aˇ chi awˬ pi htaꞈ beh k'oˆ taˉ leh bon nawˬ aˉ piˇ leh, Eˬ, k'o k'o ngaˬ nawˬ geh maˇ k'ai-oˬ. Ngaˬ ngaˬ ve chaw ceuˬ geh chehˇ leh cawˬ kaˬ lo ceh k'awꞈ taˍ k'ai yoˬ k'oˆ leh, Awˉraˍpaˆ chi chi hk'e te leh, awˬ pi Nawˉmiꞈ htaꞈ teh taˉ leh, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ chehˇ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Luˇhtaˆ meh ve awˬ hkuiˉ ma teˇ g'aˇ yawˇ ve dawˇ nyi kuiˬ oˇ hk'e maˇ k'awꞈ heˆ. Ngaˬ awˬ chawˬ Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ chehˇ k'o, cawˬ kaˬ lo awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ leh yehˬ k'a taˍ k'ai g'a tiˉ k'o yoˬ. Chi ve awˬ cawˇ shu kaꞈ ngaˬ heuˆ gaˇ paˍ hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Ngaˬ kaꞈ maˇ mawˇ sheˍ, ngaˬ kaꞈ awˬ shehˍ ma k'awꞈ daꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ hk'a biˇ g'a sheˍ, heuˆ hpehꞈ sheˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ pi awˬ mawˇ-oˬ ve, yawˇ mvuhˇmiˬ lo yawˇ k'awꞈ k'oꞈ-e k'o, yawˇ a shu haꞈ shaˉ piˇ tuˬ ve, yawˇ awˬ ceˬ a shu te piˇ tuˬ ve le. Yawˇ a shu nyi piˇ tuˬ ve le. Yawˇ ve yaˇ cawˬ htaˇ ngaˬ hui yawˇ yaˇ heuˆ leh yawˇ geh chehˇ ve, yawˇ nyi ma daꞈ ve, yawˇ shiˍ puiˉ ve, yawˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve mawˬ-a ve kaꞈ, yawˇ hk'e te k'awꞈ hpehˇ k'oꞈ-e k'o, hk'aˬ hk'e te ngaˬ ca hpehˇ chehˇ hpehꞈ tuˬ ve le. A shu yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ leh, Nawˉmiꞈ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ nyiˇ maˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ nyiˇ maˬ chi hk'e ve cawˬ-a htaˇ, Luˇhtaˆ ve yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ cheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ pon maˇ dawˇ nyi law, Mawˇbaˆ lo chehˇ-a leh, awˬ hpawˇ k'awꞈ heuˆ leh hpehꞈ sha k'ai tuˬ ve yawˇ maˇ dawˇ nyi. Yawˇ ve awˬ pi ma a shu ga piˇ tuˬ ve hehˉ, a shu te caˍ tuˬ ve hehˉ, a shu chehˇ piˇ tuˬ ve hehˉ, yawˇ maˇ ga k'o a shu ga tuˬ ve hehˉ, awˬ pi ma Nawˉmiꞈ awˬ pon yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Nawˬ htaꞈ baˬ taˉ tuˬ taˇ k'oˆ laˇ loˬ. Ngaˬ htaꞈ nawˬ geh k'ai tcuh laˇ-oˆ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le ngaˬ nawˬ geh k'ai leh nawˬ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve chaw ceuˬ lehˬ ngaˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ la leh, nawˬ ve G'uiˬsha htawˇ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ la ve yoˬ, hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ suh kuiˬ lo ngaˬ htawˇ oˇ kaˬ lo suh tuˬ yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ taˍ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Nawˉmiꞈ htaꞈ Luˇhtaˆ cawˬ chi hk'e te k'oˆ leh lawˬ hkawˉ piˇ leh, Nawˉmiꞈ hk'aˇ suh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ. Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, shu caˬ g'uiˬ caˬ jawꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, ti mi awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ ca g'awˆ tuˬ a hkaw-anˬ nawˬ leh yawˇ ca g'awˆ-e ve, ca g'awˆ-e ve, ca g'awˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, Bawˇzaˆ ve ti mi awˬ hk'aw lo ca g'awˆ cawˇ ve, ca taw Bawˇzaˆ chi kaꞈ chi ve a shu le k'oˆ k'awꞈ g'aꞈ na leh Nawˉmiꞈ ve awˬ hkuiˉ ma tehꞈ k'awꞈ shiˍ la ve, mehˇchawˇma tehꞈ shiˍ ve pa taw, yawˇ hui awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ cawˇ-a ve k'oˆ ve pa taw, kanˉ te shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve, jawꞈ leh sheˆ-a ve k'o taˇ g'awˆ mehˍ. Yawˇ hk'aw yawˇ hk'a leh g'awˆ tcuh, hk'a peu-eˬ taˇ g'awˆ, caˬ jawꞈ paˍ naˉ hk'a peu-eˬ taˇ g'awˆ jawꞈ, sheˆ ve k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ-a ve hk'a shuˍ g'awˆ piˇ oˇ ve Luˇhtaˆ g'awˆ piˇ. Awˬ leh meuˇ k'o yawˇ g'awˆ g'a ve k'awꞈ jawꞈ-a nyi leh maˇ g'a maˇ shiˍ k'o, nawˬ hui ve jawꞈ teh ve kaꞈ k'awꞈ nyiˉ piˇ-a. Teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, Luˇhtaˆ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi dawˇ nyi piˇ leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh, Bawˇzaˆ chi Luˇhtaˆ htaꞈ heuˆ ve yoˬ. Chi pa taw Luˇhtaˆ lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Bawˇzaˆ awˬ pon yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la piˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ puˍ lonˉ awˬ pi lonˉ teˇ hpaˍ ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo, Mawˇbaˆ yaˇ miˇ Luˇhtaˆ kaꞈ Bawˇzaˆ htaꞈ heuˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo geh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Luˇhtaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi, yaꞈ sheh Mawˇbaˆ lo chehˇ-a leh Mawˇbaˆ chaw heuˆ k'o hpehꞈ k'ai tuˬ ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ maˇ shiˍ taˍ-oˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, Nawˉmiꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ leh awˬ pi ma awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve pa taw, shu awˬ pon yawˇ dawˇ nyi piˇ ve pa taw, yawˇ Bawˇzaˆ ve ma sha hteˇ ma lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ pi lonˉ chehˇ kuiˬ lo hk'a gaˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve, chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui dawˇ nyi shawˍ nyi leh dawˇ cheˆ leuˆ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ pon ceh leuˆ yuˬ ve Awˉraˍpaˆ k'o ngaˬ hui maˇ shiˍ-oˬ, hk'awꞈ k'ai naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Luˇhtaˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui ca nyi hk'a gaˬ ca henˇ yuˬ leh maˇ peuˬ htaˇ gaˬ hpehꞈ chehˇ ve. Chi ngaˬ hui ma ve liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ lehˬ, သူ့အကျိုးဆောင် ကိုယ့်အကျိုးအောင် shu awˬ pon te piˇ ve teˇ hpaˍ k'o, awˬ leh meuˇ k'o nawˬ ceh tiˉ awˬ bon g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, Ruˇhtaˆ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a dawˇ nyi tuˬ ve, g'a dawˇ cheˆ tuˬ ve, g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi shu awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nyi piˇ tuˬ loˍ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e te dawˇ nyi leh leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, dawˇ cheˆ g'a leh leuˆ yuˬ cawehˇ ve pa taw, awˬ bon g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ. Yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Pawˇtiˇhpaˍ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi piˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi ve, yawˇ g'a ponˬ tuˬ yawˇ maˇ dawˇ nyi ve pa taw, yawˇ lehˬ awˬ hpawˇ i maˇ hpehꞈ aˉ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, awˬ hpawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kehˉ jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Moˉseˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ, prince, Eˍsheˆ miˇ taˇ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ leuˆ yuˬ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ chaw chi ma ma awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ leuˆ yuˬ leh te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇshuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o, Raˍhkaˆ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ ve Yeˍriˆhkoˇ venˇ jawˇmawˇ awˬ hk'oˆ yawˇ ka tiꞈ shaˉ caˆ hk'a dehꞈ cawˬ leh, yawˇ geh ca hpaw vaꞈ la ve chaw nyiˇ g'aˇ htaꞈ maˍ piˇ a hk'e k'o, yuˬ tawˆ piˇ a hk'e k'o, Raˍhkaˆ chi ve lehˬ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ jawˇmawˇ taˍ uiˍ piˇ ve chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Hero hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Heroine hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ lehˬ yawˇ ve jawˇmawˇ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ shaˉ caˆ yeˬ ve aꞈ kehˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ shiˍ leh chaw chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ yuˬ faˉ piˇ leh, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ g'a ponˬ tuˬ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ pi lonˉ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'o, chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve yawˇ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ pon maˇ dawˇ nyi. Shu awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Shu awˬ pon dawˇ nyi leh leuˆ yuˬ ve pa taw, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ taˍ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ g'a mawˬ peuˬ. Chi pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la htaˇ, ngaˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le, ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, ngaˬ chi ve htaꞈ leuˆ yuˬ ve pa taw shu awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Shu awˬ pon ngaˬ aˬ htoꞈ ma te piˇ g'a tuˬ le. Shu awˬ pon loˍ ve htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e te ga piˇ g'a tuˬ le k'oˆ leh, shu awˬ pon dawˇ nyi ve htaꞈ, shu awˬ pon hpehꞈ sha tuˬ ve htaꞈ dawˇ cheˆ leh leuˆ yuˬ a ve k'o, nawˬ ve awˬ pon nawˬ maˇ leuˆ yuˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon hk'a biˇ naꞈ la tuˬ ve awˬ lawn, Ruˇhtaˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Moˉseˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Raˍhkaˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chaw laiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ cheˆ leh leuˆ yuˬ ve teˇ pawˆ le le, a shu yawˇ awˬ pon htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh, shu awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ cheˆ leuˆ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ngaˬ hui gu ehˉ chehˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ awˬ ma teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ a cawˬ sha cawˬ chehˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi ma awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ loˍ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ aˉ hk'aw chehˇ leh te ve, awˬ baˬ lo tawˆ leh g'a te ve hk'a peu-eˬ te biˇ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Caꞈ poˍ g'a ciˇ ve, mawˬ tawˍ kaˇ g'a ciˇ ve, mawˬ tawˍ saˍ kehˬ g'a ciˇ ve, yaꞈ k'aw g'a juˇ k'ai ve hk'aˬ hk'e ve toˇ kuiˬ yiˬ kuiˬ htaꞈ g'a k'ai htawˇ, maˇ luˬ maˇ shonˇ tuˬ, maˇ hk'aw maˇ naˬ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Shu awˬ pon g'a te piˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha awˬ pon awˬ ceˬ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ leh, shu awˬ pon dawˇ nyi leh dawˇ cheˆ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, a shu yawˇ sha tuˬ awˬ pon tiˉ te ga puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu hpehꞈ sha tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh te piˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui g'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ gu laˇ sheˍ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ kaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ laˇ ve hk'e, Covid naˬ beuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ponˬ leh, awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw yeˬ chehˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ ga laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, venˇbaˆ te leh g'a ve awˬ hpfuhˇ lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve leh luˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ nyi ma dawˇ hpfuhˆ chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh teˇ nyi ma shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon teˇ ceuˬ le piˇ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ cawˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le G'uiˬsha hk'a biˇ naꞈ laˇ piˇ-oˬ meh.